Noswaith dda bawb a chroeso i Gwobrau Blynyddol Coleg Caerdydd ar Fro 2021. Hoffwn roi croeso cynnes i deulu Coleg Caerdydd ar Fro, staff, myfyrwyr, cyn-fyfyrwyr fel fi, llywodraethwyr, partneriaid busnes, ac yn bwysicaf oll, enillwyr y gwobrau a'i teuluodd a'i ffrindiau am ymuno ni heno. Mae'n fraint bod yma heno fel eich cyflwynydd unwaith eto i helpu i gydnabod eich llwyddiannau yn ystod y flwyddyn academaidd flaenorol. Cyn i ni ddechrau cyflwyno'r gwobrau, hoffwn groesawu'r pennaeth Kay Martin i ddweud ychydig eiriau. Helo a chroeso un o ddigwyddiadau mwyaf poblogaidd yng nghalendr Coleg Caerdydd ar Fro, pan rydym yn dathlu llwyddiannau'n partneriaid y myfyrwyr arbennig dros y flwyddyn academaidd ddiwetha. Mae Eleni wedi bod yn flwyddyn arall heriol iawn, llawn newid, ond hefyd yn flwyddyn llawn straeon rhagorol o aelodau teulu Coleg Caerdydd ar Fro yn llwyddo ac yn cyflawni. Nid ydym yn gallu cynnal ein digwyddiad ar y campws fel arfer eto Eleni, ond mae'n bwysig yn bod ni'n dod ynghyd ac yn cydnabod ein partneriaid y myfyrwyr rhagorol ac yn galluogi eich teuluodd a'ch ffrindiau a staff sydd wedi eich cefnogi chi i fod yn rhan o hyn hefyd. Cyn i ni ddechrau ar y gwobrau heno, gadewch i ni gymryd eiliad i edrych yn ôl ar uchafbwyntiau'r flwyddyn academaidd ddiwetha a chlywed gan rai o aelodau teulu Coleg Caerdydd ar Fro. We are one of the largest colleges in the UK, delivering high-quality education and training across the Capital Region of Wales. Rydym yn 30,000 o ddysgwyr. Staff dynamig a gweithgar sy'n arbenigwyr pwnc a diwydiant. Training people in top-class facilities, online, in the community and in the workplace. Ar draws y ranbarth, y deyrnas unedig a ddehynt. Ni yw Coleg Caerdydd ar Fro. In our most recent inspection, Estyn, Her Majesty's Inspectorate for Education and Training, rated us excellent or good across all inspection areas. Our student success rate is one of the best in the sector. Gyda dysgwyr llawn amser fel fynnau, yn dod i'r coleg i astudio lefelau A. A chi o gyrsiau sy'n canolbwyntio ar yrfaroedd i'n cynorthwyo mynd i prifysgol neu syth i yrfa. More learners like me chose to study a university level course right here. A gwnaethom gynnig mwy o gyrsiau addysg uwch nag erioed o'r blaen. Developing new pathways and creating more opportunities. Cardiff and Vale College Group remained the largest provider of apprenticeships in the country. We launched our biggest range of adult courses. So more people like me can develop our skills, progress our career or change it. Ac mae dysgwyr fel fynnau yn hapus yma. With our student satisfaction rate at its highest level yet. Mae ein dysgwyr yn cyflawni cymwysterau a llawer mwy. We develop skilled and employable people, providing unique opportunities for learners like me to reach our full potential. And stand out from the crowd. With learners like me taking part in meaningful work placements. Neu fel fi, gweithio ar ffurfiau byw cyffrous. And a whole host of learners like me took part in the industry skills competitions. And we're recognised as amongst the best in Wales, the UK and the world at what we do. Cementing our place as the WorldSkills UK Centre of Excellence. More than ever, the views of our students were heard on the national stage, contributing to government focus groups about their lives and futures. A gwnaethon gyfnogi mwy o ddysgwyr i astudio a byw eu bywyd drwy gyffrwng y Gymraeg. We challenge more able and talented learners to be the best they can be. Sy'n cefnogi dysgwyr fel fi i ennill llefydd mewn prifysgolion blaen llaw. Ac yn annog ein disgyblion i ddefnyddio eu talentau a chyflawni eu chogeisiau. Our sporting academy saw more learners play for the college and their country, including footballers like me, netball players like me, basketball players like me, cricketers like me, a chwaraewr rugby fel fi, and me. And more than ever, we place the health and well-being of our CAVC family at the heart of all we do. Adapting the way we work and learn, and investing in more initiatives to support staff and learner well-being. We're leading the way when it comes to digital skills. Retaining our title as the only Microsoft Showcase College in Wales. Yn darparu dysgwyr a sgiliau a phrofiadau sy'n ei paratoi ar gyfer y dyfodol. We were recognised as one of the best in the sector and commended for our work. We were crowned the best college in the UK at the TESS Awards for support for our learners, and re-accredited for our Matrix Award,
demonstrating the high quality advice and guidance we provide to our students. We moved from 12th to 2nd in the National Centre for Diversity's Top 100 Most Inclusive Organisation, and we won FE College of the Year. Tynnwyd sylw at ein gwaith fel arfer gorau yn adroddiad Coleg Annibynnol y Dyfodol. We achieved Investors in People Gold accreditation, recognising our commitment to putting our people first. A chafodd ein staff a myfyrwyr anhygoel eu cydnabod ar lefel genedlaethol am eu cyflawniad hefyd. We see the bigger picture. Yn cefnogi un o'r dinasoedd sy'n tyfu gyflymaf yn y Deyrnas Unedig. Contributing £500 million to the economy of the Cardiff Capital Region and more than £1 billion to UK society. We invested in our sites and facilities, providing great places to learn now and for future generations. We opened Canal Park, our brand new community sports facility at the city centre campus. And further invested in our Cardiff International Sports Campus, bringing inspirational all-weather facilities for students, the local community, local clubs and primary schools to our region. Mae'r cynlluniau wedi datblygu ar gyfer ein 2 gampws newydd gwerth dros 75 miliwn o bunnoedd yn Rho Morgannwg. And we worked globally in new and different ways, growing the number of international students learning with CAVC. We do the right thing. Responding to the needs of our community, tackling poverty and developing opportunities where they don't currently exist. We remain the largest provider of English for speakers of other languages. With our Reach Plus Centre, continuing to provide a central hub for all that need us. Our junior apprenticeship programme continued to change the lives of 14 to 16-year-olds. And we have significantly increased our Families Learning Together programme, supporting hundreds of families across the region to learn and develop their skills. We've built and fostered unique and meaningful partnerships with a whole host of employers. Gan eu cefnogi nhw I atgyfnerthu sgiliau ac ymrywio eu gweithlu. Gan sicrhau bod ein darpariaeth yn wybodus ac yn creu talent newydd sy'n diwallu anghenion cyflogwyr ar draws yr anbarth. A chreuodd ein siopau ma'n werthu incwm I gefnogi'r dysgu a rai sydd ei angen fwyaf yn y coleg a'r gymuned. Impressive work that saw our dedicated team named in the UK Top 100 Best Small Companies list. We are inspirational, ambitious, proactive and lead by example. We are inclusive. One unique team working together for the benefit of all. We are influential. Ysgogiad ar gyfer adfywiad cymdeithasol ac economaidd. We change lives through learning. Nahna Cardiff and Vale College. Ahna Cardiff and Vale College. Noi siamo Cardiff and Vale College. Nós somos Cardiff and Vale College. We are Cardiff and Vale College. Ni yw Coleg Caerdydd ar Fro. Felly, rwy'n gobeithio bod yn gyfforddus a gyda gwydred bych chi ddathlu ger llaw. Llongyfrchiadau enfawr i'n holl enillwyr heno. Rydym mor falch o fod wedi bod yn rhan o'ch llwyddiant. A gadewch I ni ddechrau ar y gwobrau. Cymerwch ran yn y digwyddiad heno. Defnyddiwch y nodwedd sgwrsio ar eich sgrin, dwedwch helo, codwch law rithiol a chyfarchwch eich gilydd wrth i'r noson fynd yn ei flaen. A llwythwch eich lluniau heno ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd, gan ddefnyddio'r hashnod CAVC Awards 2021, fel ein bod yn gallu gweld eich dathliadau a rhannu eich llwyddiant. Mae'n bleser gennyf gyflwyno'r set gyntaf o wobrau heno, y gwobrau maes cwricwlwm. Mae'r gwobrau hyn ar gyfer dysgwyr sydd wedi arddangos rhagoriaeth, llwyddiant a dilyniant o fewn maes cwricwlwm. Rydym yn dechrau ar wobr safon uwch. A'r enillydd yw Oscar Griffin. Mae'n un o'r garfan gyntaf I astudio clasuron safon uwch yng Coleg Caerdydd ar Fro ac yn aelod brwdfrydig o'r rhaglen ysgolheigion. Wnaeth Oscar ffynnu yn ystod I gyfnod yn y coleg. Ar ôl ennill 2 A seren ac A neu safon uwch, mae Oscar bellach wedi symud ymlaen I astudio groeg a lladin clasurol ym Mhrifysgol Caergrawnt. Y wobr nesaf rwyf am ei chyflwyno yw'r wobr mynediad ac enillydd y wobr mynediad eleni yw Roda ac Ande. Dechreuodd Roda ar gwrs cyn mynediad yn 2019 a symudodd ymlaen yn syth at gwrs mynediad I nyrsio. Mae wedi syfrdanu'r tîm mynediad gyda'i hymrwymiad I ddysgu a bydd yn gorffen ei chwrs fis yma gyda rhagoriaeth ym mhob modiwl. A chyflawnodd hyn I gyd wrth ofalu am ei phlant ei hun a gweithio yn y sector gofal yn ystod y pandemig. Y wobr nesaf yw'r wobr awyr ofod a'r enillydd yw Faiz Shehu.
Mae ffais yn wirioneddol angerddol dros awyr ofod. Ar ôl dechrau ar ei daith ar gwrs lefel 2, mae wedi rhagori ar ei ddisgwyliadau hun ac wedi gweithio'n galed iawn i symud ymlaen at lefel 3. Mae bellach wedi gosod targed uchelgeisiol o gyrraedd gradd beirianneg awyr ofod ac rydym yn sicr y bydd yn cyrraedd y targed hwnnw. Y wobr nesaf yw'r wobr celf, dylunio ac aml gyfrwng. A'r enillydd yw Jamie Roberts. Yn ddysgwr hynod ysgogol a thalentog sy'n ffynnu ar heriau, mae Jamie wedi mynd un cam ymhellach yn gyson. Cyflawnodd ragoriaeth drifflig ar y rhaglen lefel 3 ac enillodd gystadleuaeth ddylunio set fawreddog Opera Cenedlaethol Cymru. Roedd Jamie hefyd wedi cynrychioli'r Coleg a Thîm Cymru yn y gystadleuaeth Celf Gemau yn rowndiau terfynol World Skills UK, gan gystadlu'n erbyn y goreion yn y dŷ. Y wobr nesaf yw'r wobr modurol. Yr enillydd yw Joel Windsor. Mae Joel yn fyfyriwr gweithgar ac ymroddgar. Gweithaf yr heriau o ddysgu drwy gyfnodau clo, cystadlodd Joel mewn gystadlaethau sgiliau diwydiant ochr yn ochr a'i addysg. Ar ôl ennill y fedal arian yng nghystadleuaeth atgyweirio Cyrff Cybydau Sgiliau Cymru, aeth Joel ymlaen i gynrychioli Tîm Cymru yn rowndiau terfynol cystadleuaeth atgyweirio Cyrff Cybydau World Skills UK ac ennill y fedal arian eto. Mae bellach wedi cael ei ddewis i gynrychioli'r Deyrnas Unedig yn y gemau Olympaidd sgiliau mawreddog, gan ei gydnabod fel un o ser y dyfodol gorau'r Deyrnas Unedig. Y wobr nesaf yw'r wobr becws. A'r enillydd yw Michael Cook. Ers ymuno â'r coleg yn 2018, mae Michael wedi dangos safonau proffesiynol ardderchog yn cyflawni ei gymwysterau lefel 2 a lefel 3. Mae wedi dod â chyfoeth o brofiad y mae bob amser yn hapus i'w rannu gyda'i gyfoedion, ac fe'i bleidleisiwyd fel myfyriwr lefel 3 y flwyddyn gan y staff a'i gydfyfyrwyr. Mae ei daith gyda Coleg Caerdydd ar Fro yn parhau eleni wrth iddo astudio celfyddydau coginio lefel 4 a'i gymhwyster AHO. Y wobr nesaf yw'r wobr harddwch a therapi cyflenwol. A'r enillydd yw Nicole Boston-Rees. Dyma stori lwyddiant hyfryd. Ymunodd Nicole a Coleg Caerdydd ar Fro ar gwrs lefel 1 yn 2018 a chwblhaodd ei chwrs lefel 3 yn yr haf. Yn ystod y cyfnod hwnnw, gweithiodd yn galed i gyflawni canlyniadau rhagorol gyda brwdfrydedd heintus. Mae ymrwymiad Nicole wedi talu ar ei ganfed a daeth yn un o 5 o gyn-fyfyrwyr Coleg Caerdydd ar Fro i agor y spa yn y gwesty Park Gate newydd Sbon. Ac nid dyna'r diwedd iddi. Mae bellach yn astudio tuag at HND mewn therapiau cyflenwol yng Coleg Caerdydd ar Fro ochr yn ochr a'i gwaith. Y wobr nesaf yw'r wobr gwasanaethau adeiladu. A'r enillydd yw Laura Jones. Mae Laura yn ymroddgar, brwdfrydig a gweithgar ac yn gwthio ei hun i wella'n barhaus. Ar ôl dod yn gyntaf yn rowndiau rhanbarthol categorio teilsio waliau a lloriau yn scale build, cafodd ei dewis i gynrychioli Cymru yn rowndiau terfynol World Skills UK yn ddiweddar. Mae Laura wedi rhagori ar ei haddysg ac mae bellach wedi symud ymlaen at gwrs plymio lefel 4 ac rydym yn falch iawn ohoni. Y wobr nesaf yw'r wobr busnes. A'r enillydd yw Scott McCarthy. Roedd Scott yn fyfyriwr gweithgar a brwdfrydig, yn cydbwyso ymrwymiad i'w gwrs bod yn gapten ar dîm Academi Pêl-droed Coleg Caerdydd ar Fro a yrfa yn y dyfodol. Ochr yn ochr a'i gwrs busnes, cymrodd Scott ran yn rhaglen Career Ready y coleg a magodd ddiddordeb mewn dilyn gyrfa yn y diwydiant adeiladu proffesiynol gan ennill gwobr Think Build Construction yn 2021. Mae ymrwymiad wedi talu ar ei ganfed. Mae bellach yn astudio cymhwyster lefel prifysgol wrth weithio fel prentis technegydd peirianneg sifil ar gyfer tîm rheilffordd Arcadis. Y wobr nesaf yw'r wobr gofal plant a blynyddoedd cynnar. A'r enillydd yw Charlotte Williams. Pan ddechreuodd Charlie gyda Coleg Caerdydd ar Fro, roedd hi'n bryn o hyder, ond nid am yn hir. Roedd hi bob amser yn barod i ofyn am help a derbyn adborth a datblygodd o lefel 1 i lefel 3, ac mae'n cael adborth disglair gan ei gorychwilwyr lleoliad yn reolaidd. Mae'r plant mae'n gweithio nhw'n ei ahaddoli hi, ac mae ei harsylwadau lleoliad bob amser yn rhagorol. Mae gan Charlie yrfa llwyddiannus iawn o'i blaen. Y wobr nesaf yw'r wobr adeiladu. A'r enillydd yw Kay Savage. Yn ddysgwr enghreifftiol sydd wedi astudio gyda ni o addysg bellach llawn amser hyd at addysg uwch rhan amser, cyflawnodd Kay ei chymhwyster lefel 3 a'i HNC mewn adeiladu ar amgylchedd adeiledig gan ennill rhagoriaeth.
Yn berson uchelgeisiol ag awch i ddysgu, mae Kay hefyd yn gwirfoddoli yn y gymuned fel llysgenad myfyrwyr ar gyfer Boise UK. Mae'r wobr nesaf ar gyfer addysg a hyfforddiant, ac enillydd y wobr yw Josephine Grec. Dechreuodd Josephine ar ei thaith Coleg Caerdydd ar Fro fel technegydd labordy. Mae wedi mynd o nerth i nerth, yn ymuno â'r rhaglen athrawon arfaethedig a llwyddo'n braf yn ei chymwyster tar. Cafodd Josephine swydd fel darlithydd bioleg yma yng Coleg Caerdydd ar Fro, ac mae'n ymgorffori gwerthoedd y coleg, bellach yn ysbrydoli ac yn cefnogi y myfyrwyr ei hun i ddysgu a chyflawni eu potensial, gan gynnwys cefnogi eich ystadleuwr cyntaf wrth iddo gynrychioli Tîm Cymru yn rowndiau terfynol Forensic WorldSkills UK. Y wobr nesaf yw'r wobr peirianneg a'r enillydd yw Maurice Drain. Ymroddodd Maurice, sydd hefyd yn cael ei nabod fel Mo, i gyrraedd y safonau uchaf yn ei gymhwyster lefel 3. Penderfynodd ail ystyried ei yrfa a chofrestrodd ar y cynllun prentisiaeth gyda'i gyflogwr Celsa ac nid yw wedi dyfaru eiliad. Bob amser yn anelu at dysgu uwch, mae agwedd gadarnhaol yn amlwg yn ei astudiaethau ac rydym yn dymuno pob lwc iddo wrth iddo ddatblygu drwy addysg. Y wobr nesaf yw'r wobr Saesneg i siaradwyr ieithoedd eraill, a'r enillydd yw Khadija Hormat Ala. Mae Khadija wedi dangos ymrwymiad i'w gwaith coleg sy'n rhagori ar yr holl ddisgwyliadau, yn goresgyn heriau personol a phryderon iechyd ac yn dyfalbarhau ei astudiaethau. Mae'n gwrthod cael ei digoloni ac wedi datblygu o isol lefel 2 i fynediad i addysg bellach. Mae hi wir yn ysbrydoliaeth. Y wobr nesaf yw'r wobr trin gwallt, a'r enillydd yw Elaine Green. Dyma enghraifft berffaith o sut mae gwaith caled yn talu ar ei ganfed. Mae Elaine wedi croesawu dysgu drwy gydol y pandemig ac wedi mynd un cam ymhellach mwyn llwyddo. Ochr yn ochr o'i chymhwyster lefel 3, enillodd Elaine y wobr aur yng nghystadleuaeth trin gwallt, cystadleuaeth sgiliau Cymru eleni, a chafodd ei henwi fel un o'r 5 cystadleuwr gorau yng nghystadleuaeth flynyddol Cylchgrawn Concept Hair UK. Y wobr nesaf yw'r wobr iechyd a gofal, a'r enillydd yw Rhiannon Burt. Mae Rhiannon wedi mynd o nerth i nerth yn ystod ei 3 blynedd yng Coleg Caerdydd ar Fro. Cyflawnodd ei chymwysterau tygau mathemateg a Saesneg, lefel 2 mewn iechyd a gofal cymdeithasol, ac yn fwy diweddar y diploma estynedig lefel 3, gyda radd uchaf yn ei charfan. Datblygodd Rhiannon yn academaidd ac yn broffesiynol yn ystod ei hamser yng Coleg Caerdydd ar Fro, ac mae bellach yn astudio seicoleg yn Mhrifysgol Caerdydd. Dyma enghraifft arbennig o'r hyn y gellir ei gyflawni. Y wobr nesaf yw'r wobr lletygarwch ac arlwyo, ac enillydd eleni yw Ruby Pyle. Ruby yn fyfyriwr rhagorol ac yn llysgenad gwirioneddol i'r coleg a'r diwydiant lletygarwch. Ochr yn ochr a'i hastudiaethau, mae Ruby wedi cynrychioli Coleg Caerdydd ar Fro mewn 2 cystadleuaeth, yn cyrraedd rown gynderfynol y Torc d'Or ac yn cystadlu dros Gymru yn rowndiau terfynol WorldSkills UK. Yn un o ser dyfodol yn y diwydiant, mae wedi cael swydd yng ngwesty a spa 5 seren Lwcnam Park, a bellach wedi ymuno â'r rhaglen HNC mewn rheolaeth lletygarwch yn y coleg, ac mae'n ysgogi eraill sy'n astudio â hi i wneud ei gorau. Y wobr nesaf yw'r wobr technoleg wybodaeth, a'r enillydd yw Jack Matthews. Mae Jack yn fyfyriwr rhagorol, ac mae wedi gwrthod gadael i'r pandemig effeithio ar ei ymrwymiad, gan ennill rhagoriaeth drifflig ar ei gwrs BTEC cyfrifiadura lefel 3, a hefyd ymgymryd â chymhwyster seibr ddiogelwch ychwanegol. Nawr ar ei flwyddyn gyntaf yn astudio cwrs BSc Anrhydedd seibr ddiogelwch yn y coleg, mae Jack yn parhau i ragori, ac mae'n bleser ei addysgu. Wobr nesaf yw'r wobr celfyddydau perfformio, ac enillydd y wobr celfyddydau perfformio yw Joseph Cohen. Yn ddysgwr hynod ymroddedig, datblygodd Joseph o lefel 3 at radd sylfaen yn y celfyddydau perfformio. Mae hefyd yn brysur y tu allan i'r coleg yn gweithio ar sawl prosiect ffilm a theledu amlwg, gan gynnwys cael ei gastio ar gyfer cyfres fechan ar gyfer ITV wedi chyfarwyddo gan Danny Boyle. Mae Joseph yn llysgenad gwych i Coleg Caerdydd ar Fro. Y wobr nesaf yw'r wobr paratoi ar gyfer gwaith, bywyd a dysgu, a'r enillydd yw Ewan Heppenstall. Ar ôl ymuno â Coleg Caerdydd ar Fro ar gwrs sgiliau gwaith yn 2018, symudodd Ewan ymlaen at Project Search, ac mae wedi ffynnu. Ar ôl ymgymryd â lleoliadau gwaith a ECF10 y Mae Coffi,
a'r Academi Espresso Bar. Mae Ewan bellach yn gweithio 4 diwrnod yr wythnos yn Simply Fresh ac yn ceisio camu allan o'i gylch cysur a chroesawu cyfleoedd newydd yn rheolaeth. Mae hefyd wedi gwirfoddoli fod yn llys genad ar gyfer Project Search, yn cyflwyno sgyrsiau i ysgolion am ei brofiadau ac yn ysbrydoli interniad y dyfodol. Yr wobr nesaf ar gyfer chwaraeon a gwasanaethau cyhoeddus. Enillydd y wobr eleni yw Renas Can. Fel dysgwr sydd â nam ar ei golwg, mae ymrwymiad Renas i ddod yn hyfforddwr personol yn ysbrydoli staff a dysgwyr y coleg. Mae hi bob amser yn awyddus rhoi cynnig ar weithgareddau newydd ac eisoes wedi addysgu dosbarthiadau mewn amgylchedd campfa ac wedi cyflawni hyn oll wrth geisio cydbwyso eu hastudiaethau a gofal plant. Mae'n amlwg bod gan Renas yrfa wych o'i blaen yn y diwydiant ffitrwydd. Mae'r wobr nesaf ar gyfer teithio a thwristiaeth. Enillydd y wobr teithio a thwristiaeth yw Chloe Hobbs. Mae Chloe yn fyfyriwr rhagorol sydd wedi cwblhau ei chwrs ar rhagoriaeth gweithaf gorfod goresgyn heriau sylweddol ar hyd y ffordd. Cafodd bob darn o waith ei gyflwyno at safon uchel iawn ac eleni cafodd ei gwobrwyo am ei hymdrechion gan City and Guilds. Ac mae hynny'n cloi gwobrau'r cwricwlwm ar gyfer 2021. Llongyfarchiadau ein holl enillwyr. Rydym nawr am symud ymlaen at y gwobrau ar draws y coleg, lle rydym yn dathlu dysgwyr sydd wedi cael ei dewis am eu llwyddiannau rhagorol ac sydd wedi goresgu'n rhwystrau a chreu cymuned gadarnhaol i bawb yng Coleg Caerdydd ar Fro. Rwyf nawr am eich trosglwyddo at dîm gweithredol y coleg i gyflwyno'r set nesaf o wobrau. Yn ymuno mi yn gyntaf, mae Emil Evans yr is-bennaeth. Mae'n wych cael ymuno chi gyd heno ar gyfer ein gwobrau blynyddol. Y wobr gyntaf heno yw'r wobr oedolion a'r gymuned. Mae Coleg Caerdydd ar Fro yn gweithio â partneriaeth cymunedol ledled Caerdydd ar ardal ac yn un o'r darparwyr addysg i oedolion mwyaf yng Nghymru. A'r enillydd yw Ffwni Otunga. Ymunodd Ffwni a Coleg Caerdydd ar Fro fel dysgwr addysg sylfaenol i oedolion ar lefel 2. Ac ers hynny, mae wedi datblygu at lefel 3. Wrth astudio, daeth ar draws y cyfleoedd oedd gan raglen dysgu'r teulu'r coleg. Yn awyddus i ddatblygu addysg ei phlant, yn ogystal ag addysg ei hun, mae hi hefyd wedi bod yn mynd i sesiynau rheolaidd gyda'i 3 phlentyn. Yn un o'r dysgwyr mwyaf ymroddedig a brwd, mae Ffwni bob amser yn gwenu ac yn gadarnhaol, ac mae wir yn bleser ei addysgu. Mae ei holl diwtoried drwy gydol ei thaith yng Ngholeg yn hynod falch ohoni. Y wobr nesaf yw'r wobr addysg uwch. Mae Coleg Caerdydd ar Fro yn gweithio gyda rhwydwaith o bartneriaeth prifysgol i gynnig ystod eang o addysg uwch yn y coleg. A daeth y coleg cyntaf yng Nghymru i ennill cymeradwyaeth QAA i gynnig a dyfarnu ein darpariaeth addysg uwch ein hunain. A'r enillydd yw Ceri-Ann Brown. Nid yn unig bod Ceri'n ysbrydoliaeth, mae'n syfrdanol. Gweithaf gorfod ymdopi â phwysau personol a llanol a fyddai wedi achosi nifer o bobl roi'r gorau iddi. Parhaodd Ceri i gyflwyno gwaith o ansawdd eithriadol uchel. Ar ôl symud ymlaen o BTEC lefel 3 mewn awyr ofod i'r rhaglen radd, enillodd anrhydedd dosbarth cyntaf eithriadol o uchel. Yn yr hyn oedd yn garfan o rywaidd yn bennaf, roedd Ceri yn ysgogi ei grŵp ac roedd ei hanger dros lwyddo yn ysbrydoli eraill yn ei grŵp i ragori ar ddisgwyliadau hefyd. Rwyf nawr am eich trosglwyddo i'r dirprwy bennaeth Sharon James i gyflwyno'r gwobrau nesaf. Diolch Emil. Mae'n fraint cael cyflwyno'r 2 wobr nesaf heno. Yn gyntaf, y wobr prentisiaeth. Grŵp Coleg Caerdydd ar Fro yw darparwr rhaglenni hyfforddiant a phrentisiaethau mwyaf y wlad, yn gweithio â phartneriaid i gefnogi miloedd o brentisied yn ei gyrfa ddewisol. A'r enillydd yw Caden Asiwn. Yn brentis gosodiad trydanol gwych, mae Caden wedi ymrwymo'n llwyr i'w astudiaethau, ac mae bob amser yn gweithio'n galed i wella ei ddawn. Enillodd Caden rownd ranbarthol Cymru yng nghystadleuaeth prentis trydanol y flwyddyn, Sparks yn 2020, a byddai wedi bod â chyfle gwych o ennill gwobr y Deyrnas Unedig pe na bai'r gystadleuaeth wedi chanslo oherwydd Covid-19 eleni. Cystadlodd Caden yn erbyn 2,000 o bobl ledled y Deyrnas Unedig yng nghystadleuaeth prentis masnach Screwfix y flwyddyn, ac enillodd. Mae'n llys genad gwych ar gyfer prentisiaethau ac mae'n sicr o fynd yn bell. Y wobr nesaf yw'r wobr prentisiaeth iau. Wedi lansio mis Medi 2016, mae rhaglen prentis iau arloesol Coleg Caerdydd ar Fro yn bartneriaeth rhwng y coleg, Cyngor Caerdydd ac ysgolion lleol.
ac mae'n cynnig llwybrau gyrfa galwedigaethol i bobl ifanc 14-16 oed. A'r enillydd yw Molly Daines. Mae Molly yn gofalu am aelod o'i theulu, ac bod llawer o gyfrifoldeb wedi rhoi ar ei sgwyddau mor ifanc, byddai bob amser yn dod i'w gwersi gyda gwen ar ei hwyneb ac yn awyddus i ddysgu. Yn gwrtais ac yn barchus bob amser, llwyddodd Molly yn ei chymwysterau tygau ac mae bellach yn astudio cwrs iechyd a gofal cymdeithasol gyda Coleg Caerdydd ar Fro. Yn ogystal a gweithio i'r coleg yn rhan amser. Mae hi'n enghraifft ddisglair i'w holl gyfoedion. Llongyfarchiadau. I gyflwyno'r wobr nesaf, rhowch groeso i gadeirydd y Llywodraethwyr, Geraint Evans. Diolch Sharon, a llongyfarchiadau'n holl enillwyr ni hyd yma heno. Mae'r wobr nesaf wedi cael ei noddi yn hael gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r wobr dysgwr dwyieithog yn cydnabod cyflwyniad myfyriwr sy'n hyrwyddo'r Gymraeg y sydd ac agwedd cadarnhaol tuag at dysgu yn y Gymraeg a'r Saesneg. A'r enillydd yw Ceris Richards. Yn fyfyrwraig ardderchog ac yn fodel rôl ymuno'r Ceris a'r coleg ar cwrs gwasanaethau cyhoeddus lefel 3 o addysg Gymraeg. Roedd yn cydnabod pwysigrwydd parhau ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg ar gyfer y llwybr gyrfa o'i dewis ac roedd hi'n dysgwr ysbrydoledig a brwydfrydig a fyddai bob amser yn cefnogi ei chyfodion. Byddai Ceris hefyd yn croesawu cyfleoedd anffurfiol yn rheolaidd i ymarfer a datblygu ei sgiliau iaith y tu allan i'r stafell dosbarth. Da iawn Ceris. I gyflwyno'r ddwy wobr nesaf, mae'n bleser cael cyflwyno'r is-bennaeth Richard Pugsley. Gwobr nesaf heno yw'r wobr ryngwladol. Mae gan Coleg Caerdydd ar Fro broffil ryngwladol enwog sydd wedi tyfu o flwyddyn i flwyddyn, gan ddenu mwy a mwy o fyfyrwyr ryngwladol a meithrin partneriaethau newydd a chyffroes ledled y byd. A'r enillydd yw Judith, Menji Mai. Gweithiodd Judith yn eithriadol o galed ar ei chwrs yn ystod blwyddyn heriol, lle bu'n rhaid i fyfyrwyr ddysgu gartref yn Tsieina oherwydd Covid-19. Yn llawn ymrwymiad, roedd yn help mawr i'w chyfoedion ac yn cymryd rhan mewn llawer o weithgareddau allgyrsiol. Roedd Judith hefyd yn gweithredu fel cynrychiolydd myfyrwyr ac yn rhagori yn y rôl. Ar hyn o bryd mae Judith yn astudio ym Mhrifysgol Royal Holloway ac mae ganddi ddyfodol disglair o'i blaen. Y wobr nesaf yw'r wobr perfformiad chwaraeon. Mae Coleg Caerdydd ar Fro yn cynnig amgylchedd chwaraeon ysbrydoledig sy'n galluogi myfyrwyr i ganolbwyntio ar ei dewis chwaraeon, boed hynny yn un o'n academïau neu'n dilyn nod chwaraeon personol, wrth ymgymryd ag addysg academaidd neu alwedigaethol o safon. Ac enillydd y wobr hon yw Nathan Evans. Yn fyfyriwr gwaith brics ym Mroddgar a chwaraewr Academi Rygbi Coleg Caerdydd ar Fro, dechreuodd Nathan bob gêm i'r coleg dros ei 2 flynedd yma. Mae ei yrfa rygbi mynd o nerth i nerth a hyd yma mae wedi cynrychioli Cymru ar lefel dan 18 a dan 20. Mae newydd sicrhau contract 2 flynedd gyda thîm y dreigau yn y Guinness Pro 14 a Chwpan Her Ewrop. Mae Nathan a'i frawd Jamie hefyd newydd sefydlu busnes ei hunain, sef Property Care. Yn glod gwirioneddol i Academi Rygbi Coleg Caerdydd ar Fro, mae Nathan yn enghraifft ddisglair o'r llwyddiant y gellir ei gyflawni drwy'r rhaglen. Hoffaf nawr eich trosglwyddo i Mark Roberts, y prif swyddog gweithredol, i gyflwyno'r gwobrau nesaf. Mae gwobr nesaf yn oson yn un newydd ar gyfer 2021, sef gwobr teulu Coleg Caerdydd ar Fro. Mae'r wobr hon yn cydnabod myfyriwr sy'n ymgorffori ein gwerthoedd o fod yn ysbrydoledig, cynhwysol a dylanwadol. Rhywun sy'n cyfrannu'n gadarnhaol at y coleg a'i cyfoedion y tu allan i'w astudiaethau, ac sy'n aelod anatod o deulu Coleg Caerdydd ar Fro. Enillydd gwobr teulu yw Suduf Khan. Mae Suduf Khan yn cyfrannu'n ddiflino i fywyd y coleg. Yn fyfyriwr llywodraethwr a chyn swyddog sabathol, mae Suduf hefyd yn addysgu ac yn aelod o Fwrdd Agored Cymru. Mae'n ffordd ymryddedig y mae'n sicrhau bod ei barn hi a barn ei chyfoedion yn cael eu clywed mwyn sicrhau newid a gwelliannau, yn golygu nid yn unig bod gan Suduf ddyfodol disglair o'i blaen, ond ei bod hefyd yn dylanwadu ar ddyfodol eraill. Diolch Suduf a llongyfarchiadau. Mae'r wobr nesaf yn wobr newydd eto eleni, sef y wobr cynaliadwyedd. Bydd y wobr hon yn dathlu dysgwr neu grŵp o ddysgwyr sydd wedi dangos ymrwymiad i achos da
neu sydd wedi taflu goleuni ar fater lleol neu fyd-eang, cymdeithasol neu amgylcheddol. A'r enillydd yw y tîm sgiliau gwaith. Mae'r tîm sgiliau gwaith yn rhan o'r adran paratoi ar gyfer gwaith, bywyd a dysgu yng Coleg Caerdydd ar Fro. A thrwy gydol o 2 flynedd diwethaf, maent wedi cyfrannu'n sylweddol at yr agenda werdd yma yn y coleg. O annog eu cefoedion i ennill sgiliau a gwybodaeth mewn materion amgylcheddol, drwy gymhwyso'r gyfer cystadleuaeth garddwriaeth sgiliau cynhwysol Cymru am y tro cyntaf erioed, i ennill cystadleuaeth gelf ar gyfer diwrnod y ddeiar, a arweiniodd at 1,000 o goed yn cael eu plannu yn enw'r coleg. Yn wir, mae gormod yma i'w rhestru. Mae'r tîm yn glod gwirioneddol i Coleg Caerdydd ar Fro. Da iawn bawb, daliwch ati gyda'r gwaith da. Llongyfarchiadau i'r holl enillwyr ar draws y coleg. Rydym nawr yn symud ymlaen at ein gwobrau busnes a phartner, ac i gyflwyno'r gwobrau hyn, rwy'n falch o gyflwyno Geraint Evans, cadeirydd y llywodraethwyr, a James Scory, yr is-bennaeth. Yr gwobrau nesaf yn cael eu cyflwyno i gyflogwyr a phartneriaid y coleg i gydnabod eu hymrwymiad rhagorol i addysg a hyfforddiant. Mae'r wobr busnes a phartner gyntaf yn mynd i Hicks and Carter Electrical Limited. Mae Hicks and Carter yn gweithio mewn partneriaeth â Coleg Caerdydd ar Fro i ddatblygu a chefnogi talent lleol flwyddyn ar ôl blwyddyn. Yn gyflogwr hynod o gefnogol, mae'n gweithio'n agos gyda'i brentisiaid i'w tywys drwy eu cymwysterau i gyrraedd safon uchel ac yn cynnig llwybr uniongyrchol at rôl oruchwylio fewn y cwmni o ganlyniad i hynny. Mae'r cwmni'n parhau i dyfu gan ddarparu mwy o gyfleoedd i'r rhai sy'n dechrau yn y diwydiant. Enillydd nesaf ein gwobrau busnes a phartner yw Hodge Bank. Mae Coleg Caerdydd ar Fro a Hodge Bank wedi gweithio'n agos dros yr ychydig flynyddoedd diwethaf i ddarparu ystod eang o fforddiant i weithwyr a ddechreuodd gan ganolbwyntio ar y fforddiant iechyd meddwl a gwitnwch, ac yna arallgyfeirio at feysydd eraill gan gynnwys arweinyddiaeth a rheolaeth, iechyd a diogelwch, technoleg wybodaeth, rheoli prosiectau a marchnata. Mae'r berthynas wedi datblygu y tu hwnt i addysgu. Mae hyfforddiant a datblygiad parhau staff Hodge Bank gyda'r sefydliad yn cefnogi dysgwyr o bob rhan o'r coleg ac yn helpu i ddarparu cyfleoedd unigryw sy'n ei helpu i sefyll allan o'r dorf. Enillydd y wobr busnes a phartner nesaf yw y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi cefnogi Coleg Caerdydd ar Fro ers 2016-17 pan estynodd ei waith gyda'r sector addysg uwch i gefnogi'r sector ôl 16, gan gynnwys colegau addysg bellach a phrentisiaethau. Nod y Coleg Cymraeg yw gweithio gyda darparwyr i sicrhau a datblygu mwy o gyfleoedd astudio cyfrwng Cymraeg i ddysgwyr a phrentisiaid yng Nghymru. Mae ddull gweithredu agored ac arloesol wedi arwain at bartneriaeth gadarnhaol gyda'r coleg, drwy gymorth hyfforddiant, y cyfle i fod ar fwrdd a'r rhaglen o geisiadau sy'n galluogi'r coleg ac eraill yn y sector i fuddsoddi a thyfu cyfleoedd a chefnogaeth i bawb. Enillydd nesaf ein gwobrau busnes a phartner yw Wales and West Utilities. Wales and West Utilities wedi gweithio mewn partneriaeth â Coleg Caerdydd ar Fro ers 2013. Maent yn gosod dysgu a datblygu wrth wraidd ei sefydliad, ac mae'r coleg a rhwydwaith y bartneriad wedi gweithio nhw i gynnig ystod o ddatrysiadau hyfforddiant. Mae eu hymrwymiad i gyflwyno gwasanaeth rhagorol wedi ategu drwy'r gwerth maent yn ei rhoi ar ddatblygu ei pobl, sy'n cynnwys creu cyfleoedd ar gyfer pobl ifanc drwy raglen brentisiaeth sefydliedig. Fel aelod o'n bwrdd cynghori cyflogwyr peirianneg, maent yn rhoi mewnbwn gwerthfawr i gefnogi pob linell o dalent ar gyfer diwydiant yn y dyfodol. Wrth i ni edrych i'r dyfodol, rydym yn gyffroes i gefnogi ei dyheadau i ddarparu rhwydwaith nwy 0 net erbyn 2035. Llydd nesaf ein gwobrau busnes a phartner yw Ymrwymiad Caerdydd. Ers ei sefydlu, mae tîm Ymrwymiad Caerdydd wedi chwarae rhan ganolog a phwysig ar draws y ddinas, gan ddarparu cyfleoedd, profiadau a chefnogaeth i bobl ifanc ac uno partneriad o fusnes a diwydiant, addysg a sectorau eraill i gefnogi'r gwaith hwn. Yn ystod y pandemig Covid, mae'r tîm wedi parhau i weithio'n arloesol, yn defnyddio cyllid ac yn uno partneriad i ysbrydoli a bodloni anghenion pobl ifanc. Mae'r coleg yn falch o weithio mewn partneriaeth ag Ymrwymiad Caerdydd ac yn cefnogi'r gwaith sy'n gwneud effaith go iawn ar bobl ifanc yn ein rhanbarth. Enillydd olaf ein gwobrau busnes a phartner yw Deloitte.
Yn 2015, ymunodd Coleg Caerdydd ar Fro a Deloitte i lansio eu rhaglen brentisiaeth gyntaf yng Nghymru, gan rhoi cyfle gwych i bobl ifanc ddatblygu eu sgiliau trwy bod mewn cyflogaeth a thal ac yn cyflawni cymwyster cydnabyddedig. Ers hynny, mae'r rhaglen wedi mynd o nerth i nerth, gyda mwy na 100 o ddysgwyr yn cwblhau prentisiaeth lefel 3 gweinyddu busnes, ac mae llawer ohonynt yn symud ymlaen at naill ai raglen raddedig yn Deloitte neu'n cael ei dyrchafu i swyddi uwch o fewn y sefydliad. Mae'r partneriaeth hefyd wedi creu rhaglen dechrau newydd sy'n rhoi cyfleoedd hyfforddi wedi hariannu'n llawn i unigolion, wedi cynllunio i feithrin y wybodaeth, yr hyder a'r sgiliau mae cyflogwyr yn chwilio amdanynt. Rydym nawr yn nesau at wobrau olaf y noson, gan ddechrau gyda gwobrau'r cyn-fyfyrwyr. I gyflwyno'r gwobrau hyn, hoffaf groesawu'r pennaeth Kay Martin. Mae'r gwobrau cyn-fyfyrwyr yn cael ei dyfarnu i gyn-fyfyrwyr Coleg Caerdydd ar Fro sydd wedi creu enw da i'w hunain yn ei gyrfaoedd a'i cymuned. Ac enillydd cyntaf y wobr cyn-fyfyrwyr yw Ben Thomas. Pwy yn ein plîs sy'n gallu dweud nad ydyn derioed wedi clywed am Ben Thomas? Mae canten cyntaf ein Academi Rygbi wedi mynd o nerth i nerth, wedi cytuno i gontract proffesiynol gyda Rygbi Caerdydd ac yn ystod y flwyddyn ddiwethaf wedi cynrychioli Cymru ar lefel ryngwladol ac ennill ei gap uwch cyntaf. Mae Ben yn esiampl i bawb ac o hyd yn hapus i ddod yn ôl i'r coleg ac ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf y chwaraewyr. Llongyfarchiadau Ben, rydym i gyd mor falch o dy ddatblygiad. Ail enillydd ein gwobr cyn-fyfyrwyr yw Megan O'Brien. Yn un o gyn-enillwyr Gwobrau Blynyddol Coleg Caerdydd ar Fro, astudiodd Megan radd sylfaen mewn ffilm gyda ni. Mae'r cwrs hwnnw yn amlwg wedi talu ar ei ganfed, oherwydd mae Megan wedi ennill BAFTA yn ddiweddar am raglen y mae wedi gweithio arni, o'r enw The Great House Giveaway. Mae gan Megan yrfa arbennig o'i blaen, ac rwy wir yn edrych ymlaen at weld beth arall bydd hi'n ei gyflawni. Diolch Kay a llongyfarchiadau ein holl enillwyr cyn-fyfyrwyr. Rwyf nawr yn falch o groesawu'r prif weithredwr Mike James i gyflwyno gwobr olaf y noson. Yn gyntaf, llongyfarchiadau enfawr i'n holl enillwyr heno. A gwobr olaf heno yw enillydd y flwyddyn, sydd wedi aros yn gyfrinach tan heno. Mae'r wobr hon yn cael ei dyfarnu i un o'n dysgwyr sydd eisoes wedi ennill gwobr heno ac yn cydnabod ei lwyddiant cyffredinol, yn bersonol, yn academaidd, gweithgareddau mae wedi cymryd rhan ynddynt a'i gyfraniad i fywyd coleg. Bob blwyddyn mae'n dod yn anoddach dewis un dysgwr yn unig, pan fydd cymaint o straeon am ymdrech bersonol, ymrwymiad a thalent. A dyna pam bod gennym ddau enillydd eleni. Enillwyr gwobr, enillydd y flwyddyn eleni yw Oscar Griffin a Ceri Ann Brown. Llongyfarchiadau gwresog i'r ddau ohonoch chi. A dyna ni am heno. Mae wedi bod yn wych ymuno chi oll heno ar gyfer Gwobrau Blynyddol Coleg Caerdydd ar Fro, ac rwy'n gobeithio eich bod i gyd wedi mwynhau gwylio. Rhannwch eich straeon, lluniau a chyfarchion gyda ni ar sgwrs y digwyddiad neu ar y cyfryngau cymdeithasol gan ddefnyddio'r hashnod #CAVC Awards 2021. Diolch eto am ymuno â ni. Rhannwch y fideo hwn gyda'ch teulu a'ch ffrindiau os nad oedden nhw'n gallu gwylio heno. Diolch yn fawr a nos da.